Cotkar û karker, gundî û rêncber, hemû proleter. Gelî Gulîstan, Şoreş û Volkan, tev di nav mêtin, agir û pêtin. Sorin wek îtûn, agir giha qefsûn. Gava biteqin, dinya dihejî. Ew pêt û agir, hey dijmin dikujî. Kînem. Hey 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 kînem. Hu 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 kînem. Hey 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 kînem. Hu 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 kînem. Em in rojhilat, tev birc û kelat, tev bajar û gund, tev zinar û welat. Ji destê dijmin, dijminê xwînxwar, kurt û koledar. Îro jin fireng, ji rojên pir teng, di kuştin û ceng. Paras bi paras, paras me ev rojhilat. Kînim! Hî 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 kînim. Hû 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 kînim. Kînem!